أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ең шебер, ең дана, ең көркем бір Алла, ең сұлу есімің естілсін дұғамда. Ең соңғы пайғамбар Мұхаммед таратқан, ең тұнық ақиқат құлпырған Құранда. Жаратып әдемі қаламды, жаратқан әкемді, анамды. Кешірші, кешірші жан Алла, сөзіммен адасқан адамды. Бір саған сыйынып, көңілге гүл еттім, жаныма саулаған нұрыңды жыр еттім. Саф ислам мейірім, пәк иман шаттығым, хақ Алла қабыл ет тілегін жүректім. Жаратып өмірді өлімді, жаратқан жерімді көгімді. Рахымды әлемнің иесі, ақылдан айырма елімді. Жаратып өмірді өлімді, жаратқан жерімді көгімді. Рахымды әлемнің иесі, ақылдан айырма елімді. Уақыт намазым, үмітім жұмағым, арманым назарым. Қанағат, шүкірлік, сабырлық иман бер. Дәм төзім таусылып жеткенше ажалым. Жаратып ғарышты нұрымды, жаратқан күнімді түнімді. Бір саған мақтауын арнаған жәннәттен нәсіп ет мүмінді. Жаратып ғарышты нұрымды, жаратқан күнімді түнімді. Бір саған мақтауын арнаған жәннәттен нәсіп ет мүмінді.